Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwaweta kana nĩvatonyeka vakethĩwa na amwe ma ateti meũkwata mbau maandamano ala methĩĩtwe maitwaiwa vaa Kenya. Kawaya easya kana maandamano ala maendee oyu nĩmakwete wanangĩko na kwenda kũalyũla silikalĩ. Ayĩelesya kana maendeea nthĩ ya Kenya nĩkwenda kũkũnĩka mũno kĩũkwati. Dan. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala eelesya kana maandamano ala maendee kũtwaĩwa kwa oyu nĩvatonyeka maketha malikĩlwe nĩ andũ ma kĩũteti ala maendee na ũnenga amũika ilovia nĩ kenda matwaĩsye maandamano asu. Ndaelesya kana maandamano ala matwaĩw'e maĩ ma ũleana na mũtalatala wa Finance Bill, ĩndĩ yu maandamano ala maendee na ũtwaĩw'a mai na kĩeleelo. Syĩndũ ii mũnoonie kũũ ti syĩndũ sya kawaida, na nĩenda mwĩthwa mwĩsĩ, ve nthĩ syaatata, no ũmũnthĩ syĩ na thĩna ũtaoneka. Nĩenda kethwa nĩmũatĩĩaa mũkew'a Sudan na kaũ ũla wĩ kw'o, nĩmũatĩĩaa mũkew'a Somalia kaũ ũla wĩ kw'o, nĩmũatĩĩaa mũkew'a Congo, nĩmũatĩĩaa mũkew'a so many other places. Na yu nĩenda mwĩthwa mwĩsĩ kana it was never about anything really. Yani, twĩawa mgala muue, lakini haki yake umpe. Nũndũ ũmũnthĩ ve andũ ala meenda kũ criticize President Ruto ta a useless person, ta mũndũ te ũndũ waaĩka. Nĩmwenda mwĩwe mũsumbĩ nda ũndũ ũkwĩka, nũndũ ve andũ meenda kwosa silikalĩ through back door. Na andũ asu meenda sukulu manoosie maasya nĩ finance bill. Mũsumbĩ ooka amĩvalũkya yonthe, nginya ithyĩ ambunge tũimyenda. Nginya nyie nesa ũvasya nũngoseie kũmĩvalũkya, nũndũ nĩnĩsĩ vata wayo kwa imwana sitũ ũndũ syaĩle ũkwata mawĩa. Lakini amĩvalũkya, na ĩla namĩvalũkilye, kenda mũmanye ndĩnaĩ finance bill. Ũmũnthĩ ve maandamano maendee. Nĩenda ũmũkũlya ĩ ma kyaũ? Ala maendee ĩ ma kyaũ? Nũndũ yaĩ ĩũlũ wa finance bill, na finance bill nĩyavalũkilw'e. Na kwanza ũnaasya ndeenda ĩrivaisiwa, enda yĩkw'e ĩtheka yonthe, na yekw'a ĩtheka. So what is this maandamano about? Mean that there is more than what we are seeing. Na andũ ala meenda ũtũmĩa back doors kwenda ũvalũkya Kenya, mamanya we are part and parcel of it. We nũkwona wĩ na mbesa mbingĩ, lakini Kenya ĩkethwa ĩte yĩ restless. So it is a very delicate matter. Nobody is safe when Kenya is not safe. We must all agree that we must do whatever is practically possible to ensure that Kenya remains a peaceful country. Kĩtuminĩ kyu nĩwaelesya kana ethĩwa maandamano asu nĩmeũtwaĩw'a, nĩvatonyeka nthĩ ya Kenya ĩkakũnĩka mũno kĩũkwati. Is that the Kenya you want? Ĩtethya ata nginya Gen Z? Because when you destroy your country, is it not the same Gen Zs who are going to suffer most because they are here to stay more? Yu ĩla roadblock syeekĩwa ĩ, na yambĩĩa nginya biashara ĩivungwa, ĩkĩte kwĩthĩwa yu mũthenya, in a week, ve mũthenya ũmwe kana ĩlĩ tũkwasya ya biashara, yo yatethya o kweli? Na yu nyie nĩ nũvany'e kweli? Ũngĩ ndaelesya kana kumana na mũtalatala wa finance bill ũnavalũkile, aema ũkwata maendeeo maingĩ wasyaanĩw'a nũndũ nesa etha ndĩkwata mũtalatala ũsu wavĩtũkĩthw'a. Ve syĩndũ imwe tũthaũkaa nasyo, ekai nĩmũtavye. Saa ingĩ nĩtwendaa kwĩkĩa ngũĩ vandũ ĩtatonyeka. Ve syĩndũ ii tũneekie na siasa ii naĩ kw'o sya finance bill. But nenda ũmũtavya twasyoke tina myaka mbee wa ĩtatũ backwards. And for small, small issues, tina ineenanĩw'a na ikasolviwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, syĩndũ ila nthũku ikavetangwa kando, ila nzeo ikaretainiwa. Now we have put aside everything including syĩndũ ila nzeo. And now the question is, yo nũũ witũ watekie time o vanini ambomana kyo kyaũ kĩĩ kĩũneenanĩw'a? Because ĩsu vavikie vandũ ngona simũ mbingĩ, messages ngũtũmĩwa. Ndiwa reject, reject. Na nĩwa reject finance bill. Ũne wambĩa reject, ndimũkũlya nĩkĩ. Aimbĩa we just reject. Nĩmũkũlya ĩ, na ũmanya kana kĩ ũmbĩa ũ reject nĩkyo kĩ mbesa sya andũ ala akũũ tũnoosie last year, andũ 10,000, reject. Nũũmanya kana kĩ ĩla mũnoonie alimũ ma JSS mai strike, mayasya maandĩkwe permanent and pensionable. Nĩwĩsĩ mũvango ũsu wĩ vaa yu ũmbĩa nĩ reject. Just reject. You know, najaribu kuelezea andũ. Nĩmwĩsĩ kana kĩla constituency ya Kenya Nũndũ nyie nĩũngamĩte sitima kwĩsĩla kwa ũtethyo wa mũsumbĩ, nĩnamĩallocatĩte milioni 50 kĩla constituency in Kenya. Right now it is zero. It is zero. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.